Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban 24 Januari 2021. Berita lemai tu dipunka enggau Perintah Sarawak udah nerima agih belanja 57 juta ringgit ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM dikena napi pengerekai COVID-19 di negeri tu. Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah, ari penyampau bantu nya 21 juta ringgit diagih dikena ngemanahka perengka guna, kereban sereta makmal sepital perintah ditu. Udah nya ku iya 36 juta ringgit agi dikena meli perengka endur berubat nyengkaum nambahka penyampau katil ba Unit Sakit Raya, ICU, di Sepital Sibu, Bintulu, Miri enggau Limbang. Maya pejalai ngabas Sepital Besai Kuching kena Hari Enam, iya madah, perintah negeri mega benung lekas ngulurka bantu numbuhka makmal molekul ba Limbang enggau Kapit ke bela nerima agih satu juta ringgit dikena ngemuntangka peresa RT-PCR Covid 19 digaga ba sepital nya. Ku iya, pengawa nya ngemuntangka sepital perintah enggau peribit bejalaika pengawa meresa lebih 6000 sampel RT PCR dalam sehari. Ngalih ngagai riput Covid 19. Sarawak sehari tu tadi ngerikodka penyampau kes baru dirampit Covid 19 pemadu tinggi iya nya 255 kes lalu ngujungka semua kes nya diatu manggai 3379 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media iya lemai tu tadi mega madahka bisi dua kes pemati baru ketegal Covid 19 di Sibu. Tu rikod statistik kes positif Covid 19 di Sarawak sehari tu. Nangkan ke nya, JPBN Sarawak mega madah bisi 107 kes baru dirampit Covid 19 udah suman sereta dikemendarka pansut ari sepital. Tu ngujung penyampau semua kes ke udah suman sereta dikemendarka pulai ari sepital niki ngagai 1,700 iku tauka 50.31% ari penyampau semua kes Covid 19. Okay. Nampung isi berita. Beduduk ari kes kena rampit Covid 19 ba raban staf Sepital Miri, dia raban pengatur pengawa sepital nya udah ngaga pemutus nukar semua staf ke gawa ba unit emergensi enggau trauma enggau raban staf ari unit bukai. Pekara nya dipansutka Menteri Perengka Pengangkut ke mega Menteri ngagai Tanggung Pengawa ba Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Miri nengah penerang dibantaika Direktor Sepital Miri Doktor Jack Wong Siew Yu sehari tu tadi. Pengatur pengawa Sepital Miri mega udah ngurangka aktiviti servis berubat ba unit bukai laban deka numpu perati ngagai raban pesakit Covid 19. Berebak enggau nya, pegawai ba unit emergensi ke udah dikenuku negatif Covid 19 sida semina diasuh matau operasyen ba unit nya aja. Terus nampung isi berita bekaul enggau pejalai ngabas lima projek transformasyen menua pesisir RTP di Bukit Kota. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, lima iti projek RTP nya mungkur pengawa ngaga balai raya, gelanggang futsal enggau surau. Projek-projek ini dilaksanakan mengikut fasa, fasa. Di Kampung Telahak, fasa pertama Dewan yang hanya melibatkan penembokan tanah lah. Sebab di kawasan ini, di kawasan sepanjang batang Sungai Limbang, masalah uh, tanah rendah. Jadi perlu ditembok tanah lah sebelum kita membina dewan. Eh. Jadi Kampung Talahap fasa pertama penembokan tanah dengan kos 150,000. Di Kampung Olak dewannya dalam fasa pertama untuk membina dewan. Uh, ber, uh, kosnya 250,000 eh. Termasuk juga penembokan tanah. Tapi tak berapa tebal lah. Sebab itulah dapat dibina fasa pertama yang melibatkan simen dan juga bumbung. Eh. Kemudian kita melawat di kampung Binjai, eh, yang mana di situ dewannya dah siap. Dato Doktor Abdul Rahman madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah ngabas taba projek RTP di Dun Bukit Kota kemari. Adun Bukit Kota nya mega madah, pengawa ngemujurka projek RTP kenyau taun 2016 suba udah mayuh meri pemaik ngagai genturung pendiau ba Pelilih Limbang. Saya jangkakan dalam tempoh 5 tahun akan datang ini, insya-Allah semua akan dapat menikmati lah kemudahan guna asas, termasuk jalan, jalan simen rumah ke rumah dan sebagainya lah. Di Batu Kitang, Perintah Negeri seruran mantu raban kurang pemisi ngambil ke sidak tahu bulih rumah ke diri empu. Ambil ke contoh, sidak Andy Rahman Sibiliak ke diau ba Kampung Paya Mebi, dia tu berasai gaga pengudah nerima bantu sebuah rumah ke mana serta lantang ari Perintah Sarawak. Kenu ko kaban Kunsil Negeri Adun Batu Kitang, Lo Ke Chiang, sebenar tu ruang biliknya nadai rumah kediri laban penatai pemisi tudah Andy ndak besai serta mayuh anak ditupi. Nya alai berkat ari penyiru ke Sida Andy, Lo terus mantu dengan projek ngemanahkan Rumah Mesekin Sarawak PPRMS ngau ungkus RM65,000 di pelanja penuh Perintah Sarawak. Berebak nya Andy maya dirandau pemberita meri besai terima kasih ngagai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS laban udah mantu sida sepilik bulih rumah ke diri. Berita udah tu, Palan Pematih Salcra, Bajo di Lundu udah dibuka jadi palan kuarantin pesakit ke benua di Pansik PUI COVID-19 sehari tu tadi. Palan tu dikenal nangku penyampau PUI COVID-19 ke Majak Niki Bak Sarawak. Raban Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Lundu mega bisi ngabas palannya sehari tu. Palan kuarantinnya udah dibuka lalu bisi nerima penatai 13 ikut orang PUI. Naka tu dulu edisi lemai begulai ngaku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita ke sila lagi tau dibedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.